buenas, castigados. Presento un set de keycaps que tenía por estrenar. Son las GMK Polybius. Un set entregado recientemente, así que viene con el empaquetado actual que utiliza GMK. A nivel gráfico, este es el bonito diseño de la caja por la parte frontal y trasera. Un anticipo de los keycaps en el unboxing. La segunda bandeja de keycaps viene debajo metida por dentro de la principal. Muchas personas pagan la novatada en su primer set GMK de pensar que le faltan teclas porque no ven esa bandeja escondida. Participé en la venta grupal que fue en enero del 2021 y la recibí a falta de 3 meses para cumplir los 2 años de espera. Su precio con envío fue casi de 150 €, unos tiempos de espera y precios marca de la casa GMK. El diseñador es Nathan Alphaman y su diseño está inspirado en la leyenda urbana de que existió una máquina arcade en los 80 que producía efectos graves a los jugadores, como pesadillas, pérdida de memoria, alucinaciones, y ese supuesto videojuego arcade se llamaba Polybius. La calidad de los keycaps es GMK, plástico ABS de muy buena calidad, las mejores en perfil Cherry. Las leyendas de las teclas alfanuméricas son impresas por doble inyección como es habitual en GMK. Sin embargo, las leyendas de las teclas modificadoras utilizan la impresión ultravioleta para poder saltar la limitación de un único color. Se puede ver por su parte inferior como no está presente la segunda inyección de plástico. Y llegamos al momento de la caja a la mesa, y en esta ocasión también con la alfombrilla a juego, e incluso la pantalla del Pixel 64 combinada. Un poco de escritura con los Polybius, espero que no me produzca efectos extraños. Dale like al vídeo y suscríbete al canal. Hasta el próximo castigo.